Yo no sabía que se podía hacer licuado con papaya, pero cuando vi este smoothie dije, debe ser una buena idea. Punto clave para que quede rico, la papaya debe de estar congelada, para ayudar a la textura del smoothie. Como tenía ciruela, aproveché y también le agregué. Ambos buenísimos para la digestión. Para darle un toquecito dulce le agregué un poco de lechera, un poco de chía no le va nada mal, y pues agua para que nos ayude a licuar todo, aparte para que no quede muy espeso. Este tip es súper importante, si quieres que quede cremoso, agrégale Carnation en polvo. Con esto le da mucha cremosidad, y sí, ve la textura que se obtiene de esto. Prueba este smoothie y anótalo en tu recetario de bebidas, porque yo sé, te va a gustar.